First Chronicles chapter 7 verse 1. Issachar sun achilhah mite, Issachar din achapate mi li ahiuvin. Amaho chu Tola le Pua toh Jasub le Simron ahiuvin. Tola chapate chu Uzi le Rebia toh Jeriel le Jamai toh Ibsam le Shemuel ahiuvin. Apau Tola insung pon mite lah a upa cheh ahiuve. Amau insunga amaho hi kalhang mihat jing ahiuvin. David lal laiyin sepai 22000 toh 600 alhing uvin ahi. Uzi chapa chu Izariah ahi. Chule Izariah chapate chu Michael le Obadiah toh Joel le Isshiah pumin mi nga alhing uve. Ama lamkaina hin ama ama khang sunga apajang lhah dungjui cheh, chule galsat thei a sepai kisimdoh dungjuiyin sepai ho tampi ahiuvin, 36000 ahiuvin. Amaho hin numei ji tampi le cha tamtah anei uvin ahi. A inko kei uvin. Issachar insung mite mong mong chu abonchauvin akisim uva ahile galhang mihat jing jing jong 87000 alhing uvin, hicheng chu khanggui lekha uva kijihlut a ahitai. Benjamin sun achilhah mite, Benjamin chapate chu Bela le Becher toh, chule Jediael pumin mi thum alhing uvin ahi. Bela chapate chu Ezbon le Uzi toh Uzziel le Jerimoth toh, chule Ir pumpin mi nga ahiuve. Mi nga hi amau insung apu apau lhat a phung upa cheh ahiuvin, mihat galhang cheh ahiuve. Chujongle akhanggui a kisimna kisut dol a chun, sepai 22000 toh 32 alhing uvin ahi. Becher sepaite chu Zemira le Joas toh Eliezer le Elioenai toh Omri le Jeremoth toh Abijah le Anathoth toh chule Almereth ahiuve. Mihem hicheng chu abonchauva Becher chapate jing ahi. Amaho hi akhanggui a kisim dungjui le akhang u kitol dungjuiyin apu apa teu lhah a insung upa chengse le mihat galhang sese chu mihem 20200 ahiuve. Jediael chapa Bilhan ahi. Bilhan chapa chu Jeush le Benjamin toh Ehud le Chenaanah toh Zethan le Tarshish toh chule Ahishahar ahiuve. Mihem hicheng hi Jediael cha le atute jing ahiuvin, apu apa teu insung dungjuiya mihat galhang kisimdoh chengse le a upat teu chu agomin galbol thei cheh 17000 toh 200 alhing uve. Ir chapate ni chu Supim le Mupim ahi lhon e. Husim chu apa Aher ahi. Naphtali sun achilhah mite, Naphtali chapate chu Jahzeel le Guni toh Jezer le Shallum ahiuvin, Bilhah hinsa cheh ahiuvin ahi. Manasseh sun achilhah mite, Manasseh chapa chu Asriel ahin, ama hi athaikemnu Aramia numeinun ahinpeh ahi. Amanu hin Gilead hingpa Machir jong chu ahinge. Machir hin Hupim le Supim jong ji apuipeh cheh in, chule asopinu min Maakah ahi. Ani lhinna nu min chu Zelophehad ahi. Zelophehad hin chanu phabep ahinge. Maakah Machir jinu chapa khat chu ahingin amin chu Perez asah e. Chule asopipa min chu Sheresh akiti in ahi. Chujongle achapate ni min Ulam le Rakem ahi lhon e. Ulam chapa chu Armin Bedan ahi. Hicheng hi Manasseh tupa Machir chapa Gilead chapa ahiuve. Asopinu Hammoleketh kitinu chun Ichabod le Abiezer toh, chule Malah ahingin ahi. Shemida chapate chu Ahiman le Shechem toh, chule Likhi le Aniam ahiuve. Ephraim sona chilhah mite, Ephraim chapa le atute chu Ephraim chapa Shuthelah ahin, Shuthelah chapa Bered ahin, Bered chapa Tahat ahi, Tahat chapa Eliada ahi, Eliada chapa Tahat ahi kit in, Tahat chapa Zabad ahin, Zabad chapa Shuthelah akiti kit in. Shuthelah chapate ni chu Ezer le Elead ahi lhon e. Amaho hin agamsunga peng den Gath miho athat tauvin, ijeh inem itile amaho chun aganchao lahpeh dinga kon suh jing ahiuve. Apau Ephraim chun nikho tamtah sungin amaho pul adou dou jingin, alhem lungmong din asopite jong ahung uvin ahi. Chujouvin Ephraim chu ajinu henga agalut kit in ahile, amanu ahung gaijin chapa khat ahin kit e. A insung chunga chutobang hamsetna ana lhun jeh a chu Ephraim in achapa pengthah pa chu amin Beria a akisah in ahi. Ama hin chanu khat ahingin amin jong Seirah ahi. Seirah ahi. Ahin Seirah akitinu hin Beth-horon chungnung le anoinung chu ana sadoh in, chule Uzzen Seirah jong ana sadoh e. Achapa chu Repha ahi, Repha achapa chu Reshep ahi, Reshep chapa chu Tela ahi, chule Tela chapa Tahan ahi, Tahan chapa chu Ladan ahin, Ladan chapa chu Amihud ahi, Amihud chapa chu Elisama ahin, Elisama chapa chu Nun ahi, Nun chapa chu Joshua ahi. Amaho hin gal alamto uva, ache phat uva, achen mun u chu Bethel khopi gamsung, agamsunga kholin dom jouse toh, niso lama Naaran ahin, nilhung lama Gezer le akholin dung jouse jong ahitan, Shechem khopi le akholin ho jong ahin, chule Aiah khopi le akholin dung jouse ahitai. Chuteng le Manasseh mite gamgi dunga ahung kilhah hi pet in, Beth-shean le akholin dung jouse ahin, Taanach le akholin lin ho toh, Megiddo khopi le akholin dung jouse ahin, chule Dor khopi le akholin dom jouse ahiye. Khopi hijat le akholin hijat sunga hi Israel chapa Joseph chapate chengse ana cheng uvin ahi. Asher sona chilhah mite, Asher chapate chu Imnah le Isva toh, Isva le Beria toh, chule asopinu Serah toh ahiuve. Beria chapate ni chu Heber le Malchiel ahi lhonin. Malchiel hi Birzayat pa ahiye. Heber hin Japhlet ahingin, Shomer le Hotham toh, chule asopinu Shua toh ahingin ahi. Japhlet chapa chu Pasan le Bimhal toh, chule Asvat ahiuve. Mi hicheng hi Japhlet chapa jeng ahiuvin ahi. Japhlet sopipa Shemer chapate chu Rohad le Jehubat toh, chule Aram ahiuve. Shemer sopipa Helem chapate chu Zopham le Imna toh, Sheheles toh Amal ahiuve. Japhat chapate chu Shuala le Harnepher toh, Shual toh, Beri toh, Imra ahiuvin, Bezer jong ahin, Hod jong, Sama jong, Silsa jong, Itran jong, Beer jong ahiuvin ahi. Jether chapate chu Jephuneh le Pispa toh, chule Ara ahiuve. Ula chapate chu Ara ahin, Hananiel ahin, Rizia ahin, Rizia ahi. Mi jatpi hi Asher phung mi jeng ahiuvin, apajang khai cheh a phung upa jeng ahi, chujongle mi khat, mi hat galhang mi jeng le milin milal jeng ahiuve, ti phatea photchetsa hichea an ahitauve. Akhanggui lekhabu a galsat a man thei cheh mihem kisimdoh chengse chu 26,000 alhing uvin ahi. Second Chronicles chapter 8, verse 1. Benjamin sona chilhah mite. Benjamin chu achapa peng masapen Bela ahin, achapa nilhinna Ashbel ahingin, athumlhinnan Ahara ahingin, Chule Noha chu li lhinna ahi. Chuteng le Rapha chu nga lhinna ahitai. Bela chapate chu Adar le Gera toh, Abihud toh, Abishua toh, Naaman toh, Ahoa toh ahiuvin, Gera le Sephuphan, chule Huram toh ahiuve. Mi hicheng hi Ehud chapate ahiuvin, Geba gama cheng mite dinga a insung cheh uva upa jing ahiuve. Abonchauvin Manahat gamsung mi suhchang din akaimang tauve. Amaho chu Naaman ahin, Ahijah le Gera toh ahin, Gera hin suhchanga apuimang u ahi. Ama hin Uzzah le Ahihud ana hingin ahi. Amapa hin ajite ni Hushim le Baara. Ada nungin jong Moab phaiya chu Saharaim ahing kit nalaiyin ahi. Jongle ajinu Hodesh kitinu chutoh jong chapa Jobab le Zibia toh Mesha le Malkam ahing lhonin, Jeus le Satria toh chule Mirma ahing lhonin ahi. Hicheng hi amapa chapate ahiuvin, a insung cheh uva upa cheh ahiuve. Aman ajinu Hushim toh jong chapa ni ahing lhonin, Abitub le Elpaal ahi lhone. Elpaal chapate chu Eber ahin, Misham ahin, Semed ahin, Semed hin Ono khopi le Lod khopi chu, khopi toh chule akholen dung jouse ana san ahi. Chule Beria le Shema jong ahi lhonin, Aijalon khopi chenga Gath a cheng ho toh kisat a pang mi ho lah a, amani chu a insung phung upa cheh ahi lhone. Chujongle Ahio le Sasak toh, chule Jerimoth jong ahiuve. Zebadiah le Arad, Eder, Mikael, Ispa, chule Joha, amaho hi Beria chapate jeng ahiuvin. Zebadiah, Meshulam, Hiziki, Heber, Ismerai, Izlia, chule Joab chu Elpaal chapate ahiuvin, Jakim, Zikri, Zabdi, Edinai, Zillethai, Eliel, Adaa, Beria, chule Simrat, hicheng hi Simei chapate jeng ahiuve. Ispan, Eber, Eliel, Abdon, Zirchi, Hanania, Elam, Anthothiah, Ephideia, chule Penuel, hiche hi Sasak chapate ahiuvin, Shamsherai, Shehariah, Athaliah, Jaareshiah, Elisa jeng ahi. Mi hijat hi ahung phung uva akhangte cheh dung uva ama ama pajang lhah insung cheh a mi upa jeng haosa jeng ahiuvin ahi. Amaho hi Jerusalem khopia ana cheng uvin ahiye. Saul khanggui kisimdoh. Gibeon khopia chu Gideon pa Jeriel ana chengin ajinu min Maakah ahi. Achapa peng masapen Abdon, abana Zur, Kish, Baal, Nadab, Gedor, Ahio, Jecher, chule Miklot ahi. Ama hi Simea hingpa apa ahi. Hi mi hijat jong hi a inkoteu toh kigalsat cheh in Jerusalem khopia chu acheng uvin, a inkote toh acheng khom uvin ahi. Ner chun Kish ahingin, Kish chun Saul ahingin, Saul in Jonathan ahingin, Malchishua le Abinadab toh, chule Eshbaal jong ahinge. Jonathan chapa chu Meribaal ahin, Meribaal hin Mika ahingin, Mika chapate Pithon, Melek, Tarea, chule Ahaz ahiuve. Ahaz hin Jehoada ahingin, chule Jehoada hin Almelet le Asmavet toh, chule Zimri ahingin, Zimri toh Moza ahing kit in ahi. Moza hin Binia ahingin, Binia chapa Rapha ahin, Rapha chapa Eliasa ahi. Eliasa chapa chu Azel ahin, Azel hin chapa gup ahingin, amaho amin u anoiya kisei cheng hi ahiuve. Azikram, Bocheru, Ismael, Shearia, Obadiah, chule Hanan ahiuve. Mi hijat hi Azel chapa jeng ahiuvin, asopi Esek chapa chu apeng masapen Ulam ahin, anilhinna pa Jeus ahin, chule Eliphelet le athumna lhinna ahitai. Ulam chapate chu mihat galhang jeng, thalpi kap them jeng ahiuvin, chapa jong tampi aneijin, tute jong tamtah aneijin, mihem 150 jen ahiuvin, abonchauva Benjamin phunga mi jeng ahiuvin ahi. Babylon gama kona hung kile kit miho. First Chronicles chapter 9 verse 1. Israel te chu abonchauvin akhanggui kisimdoh keijin, akisimdoh jouse chu Israel lengte thusim lekhabua kijihlut sut keije. Judah mite kitahlouna anei jeh uva Babylon gamsunga sohchangin min akaimang tauve, agamsung uva hung lut kit a kithopi dung uva hung chenglut masa jo ho chu Israel le thempu ho, Levi mi ho le houin lhacha ho ahiuve. Judah mite lah a abang bang Benjamin phunga ahi, Ephraim phunga ahi, chule Manasseh phung ahiuvin, Jerusalem khopia acheng uve. Judah chapa Perez chapa le lah a konin Bani ahin, achapa Imri ahin, Imri chapa Omri ahin, Omri chapa Amihud ahin, Amihud chapa Uthai ahin, chule Silon mite lah a jong achapa peng masa Asaiah le achapate chengse ahiuvin, Jeriah chapate lah a Jeuel le a inkote chengse ahiuvin, mihem 690 alhing uvin ahi. Benjamin chapate lah a Mesullam chapa Salu ahi, Salu chapa Hodaviah ahin, Hodaviah chapa Hasenuah ahi, Jeroham chapa Ibneiah ahin, chule Elah chu Uzzi chapa, Mirchi chapa ahin, chule Mesullam jong chu Shephatiah chapa ahin, Shephatiah chu Reuel chapa ahin, Reuel chu Ibnijah chapa ma ahin, chuteng le amaho hi a inko chengseu khanggui dungjuia kisimdoh chenga hile mihem 996 alhing uve. Mi hicheng hi apu apa uva ama ama insung lhah dungjui cheh a phung upa cheh ahiuvin ahi. Thempu lah a Jedaiah le Jehoiarib toh chule Jachin ahiuvin. Azariah kitipa Hilkiah chapa jong chu ahin, hiche Hilkiah ahin Mesullam chapa ahi, Mesullam chu Zadok chapa ahin, Zadok chu Meraioth chapa ahi, Meraioth chu Ahitub chapa ahin, Pathen houin a vaibol lamkai pipu a pang ahiye, chule Jeroham chapa Adaiah ahin, Jeroham hi Pashur chapa ahin, Pashur chu Malchijah chapa ahi, chule Adiel chapa Manasseh ahin, Adiel chu Jahzerah chapa ahi, Jahzerah chu Mesullam chapa ahin, Mesullam chu Meshillemit chapa ahi, chutile Meshillemit jong chu Immer chapa ahin, hicheng tilou jong amaho inko cheh apu apa insung kilhaina a phung upa chengse pumin Pathen houin sunga hahangsan tah a natonga pang thei chan mihem 1660 anei nalai uve. Levi phunga mi chu Hasab chapa Shemaiah ahin, Hasab chu Azrikam chapa ahi, Azrikam chu Hashabiah chapa ahin, Hashabiah chu Merari chapa lah a khat ahi. Chule Bakbakar le Heresh toh Galal jong ahin, chuteng le Mika chapa Mattaniah ahi, Mika chu Zikri chapa ahin, Zikri chu Asaph chapa ahi, chule Shemaiah chapa Obadiah ahin, Shemaiah chu Galal chapa ahi, Galal chu Jeduthun chapa ahin, chule Asa chapa Berechiah ahi, Berechiah chu Elkanah chapa ahin, ama hi Netophath chapa, Hutcha mite Hutcha dunga ana cheng lelen ahi. Kulpi kelkot nga a pang mi ho chu Shallum ahin, Akkub ahin, Talmon ahin, Ahiman ahin, chule Shallum hi lamkai in apangin a inkote toh ahiuve. Amaho hi lengpa inkot nisolam kelkot nga a pang jing ahiuvin, chuteng le Levi mite ngahmun kelkot ngana a pang mi ho chu hicheng hi ahiuvin ahi. Korea chapa Shallum ahin, Kore chu Eliasaph ahin, Eliasaph chu Korah chapa ahin, chule ama inkote apa insungkon, Korah insungkon sese chu houin tin bolin apang uvin, ponbuh hong changa in apang uve. Apu apa teu jong Pakai ngahmun le kelkot nga a pang bang banga pang ahiuve. Masang laiya Eleazar chapa Phinehas kitipa hi amaho chunga vaibol lia ana pang ji ahi. Hijeh chun Pakaiyin jong amapa chu ana panpi jing jinge. Zechariah kitipa Meshelemia chapa chu kikhopna ponbuh kot konga, kot nga in ana pang jin ahi. Hitia hongcha kelkot dung ngah dinga kilhendoh mi ho mong mong chu mihem 262 alhing uvin. Amaho hi khanggui a kisimna a khu khu uva kisimdoh sohkei ahiuve. David le mitvah neipa Samuel chu amaho hi akitah jeh uva, hitobang apan mun uva hi ana pansah lhon ahiuve. Hijeh a chu amaho hihen lang chatute hijongle Pakai houin ponbuh, ahouin kelkot dung dunga ngah a, a in ngah a pansah kei u ahi. Hiche kelkot dung kot ngah a pang ho chu nisolam, nilhum lang, sahlam le lhanglang pang sohkei ja mun lia pang ahiuvin ahi. Amaho toh tongkhom a, akithopi diuve inkote, akho mun cheh a hung uva ni sagi geiya amaho hi ahung panhu jing jing diuva um ahi. Hijeh a mite le kelkot ngah a pang lamkai cheh mi le Levi mi ho chu indan jouse le Pathen houin sunga thilkhol jouse ngah a jong pang ahiuve. Hijeh chun amaho hi Pakai houin kimvel a agih jing uvin, hitia hi amaho chunga in nga kiti mong mong chu kikoi a jingkah seh seh le kot honga jong pang ji ahiuvin ahi. Alah uva mi abang bang chu houin kin bol a kimang ji mangcha thil le lo simtoh a pang jiuvin ahi. Hijeh a mite le hitobang thil keu ho chu akilah doh le akikoilut chan a simtoh jiji ngai ji mong ahi. Midang ho jong chu thil keu dang le mancha thil theng ho chu changbong di le lengpi tui, thao tui, gimnam tui le adang dang lhutnam dinga namtui ho vetup din apansah uvin ahi. Thempu chapate lah jenga jong midang phabep chu lhutnam ding, gimnam tui tolhal ding jong apansah uve. Levi mi ho lah a Mathathia kiti Korah insung kon Shallum chapa apeng masapa chu changlhah pheng semna din avaibol in apangin ahi. Chujongle phabep jong chu cholngah nikho set le toudoh ding changlhah semin apang uvin ahi. Levi mi ho lah a apu apa lhah a insung phung upa cheh jong lamthem tahtah aum uvin amaho hi houin sung dan a ana cheng den jing uve. Houin kin bol a othol in aum thei uve. Hijeh a mite le amaho hi asun ajan a lasa pang pang jing ji ahiuvin ahi. Anoiya kisei ho hi Jerusalem khopi a chenga khang dungjuiya kisimdoh Levi mi ho pu pa va insung lhah cheh a phung upa jing ahiuve. Saul khanggui kisimdol Gibeon khoa chu Gibeon pa Jeiel chule ana chengin ajinu min jong chu Maakah akiti. Ama hi achapa peng masapen Abdon ahi, abana Zur ahi, chuin Kish ahin, Baal ahin, Ner ahin, Nadab ahin, Gedor ahin, Ahior ahin, Zechariah ahin, chule Miklot ahi. Miklot kitipa hin Shimeam ahingin, chujongle amaho jong hi Jerusalem khopia ama ama in kiti cheh toh ki-in mai ngattu cheh in ana cheng uve. Ner hin Kish ahingin, Kish hin Saul ahingin, Saul in Jonathan ahingin, Malchisua ahingin, Abinadab le Eshbaal jong ahingin ahi. Jonathan chapa chu Merib-baal ahin, chule Merib-baal Jonathan ahingin Malkisua ahingtai. Abinadab le Eshbaal jong ahingin ahi. Jonathan chapa Merib-baal ahin, chuin Merib-baal hin Mika ahingin, Mika chapate chu Pithon le Melek toh Tahrea le Ahaz ahiuvin. Ahaz le Zara ahin, Zara hin Amalek le Azmaveth toh Zimri ahingin, chulin Zimri hin Moza ahingin, Moza hin Binia ahinge. Binia chapa hi Rephaiah ahin, Rephaiah chapa chu Elias ahin, Elias chapa chu Azel ahi. Azel hin chapa gup jen ahingin, amaho min hiche ho hi Azrikam, Bocheru, Ishmael, Shearia, Obdia, chule Hanan ahiuvin. Mihem hijat chu Azel chapa jingjing ahiuvin ahi.